Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv mae. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqdaq-anr tiqkhaeq narhaq sher. Heu-aq, yaqsiq tsawrganr-anr jaceuq-eu narhaq sher. Yaqsiq tsawrganr aqdui-anr kurluf mae. Noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq-euq tersar gaqle luf mae. Garma gardzer gawqdur uqdu hawr-eu garma garcmr-anr aqyawf yawfluf mae. Meuqlanr larghov dawqpae hawr-eu meuq-eu ghovkhaeq gardzer aqyawf heulof-aer gurluf mae. Tsawrhaqzaq-anr heulof-aer gurgaq-awr, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr heulof-aer shar-eu mae. Dawrga deuq-or, siqlar ganrlar-awq. Aqdzawq argan deuq-or, nuima-anr noeq-awq. Poeqdui lawqdui dui-eu ngaq-euq dawq-anr narhaq-awq. Ngar khar ngaeq-eu dawq tsaq ma. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq tsaq duidui mar duidui-awr, jaqmyawf myawf-eu jeq-anr ngar byae-eu ma. Ngar kharaer-eu jeq tsaq dui dawr duidui-awr, yawlaeq yawca maqanr-eu mirnae, noeqshiq noeqmawr nya-eu deuq ghovshaw nya-awr, yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq-euq maeqshi tsaq-eu mae. Pyur-anr nuikhanr jav-eu navmaqtser, ngaq nae maeq-eu tsov-euq deuq-anr nuikhanr jav-awq. Muiqdui dui-eu suir-anr gaq-eu navmaqtser, yaqsiq tsawrganr-anr gaq-awq. Ngaq-euq aerdawq narhaq geuf-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Yawqnan navluf ngaq-euq nymr larghov-anr jawr-awr, ngaq-euq nymr ghovkhaeq-anr loq-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Ngaq-anr mawr-eu tsawrhaq daef-eu saflar mawr-awr, aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir taef-a. Aerkhawf, ngaq-anr maqmawr-eu tsawrhaq yawqhar yawqha lavsaq taef-a. Ngaq-anr khar byae-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq ma. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 35 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaqkale-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr taef-a. Khoermirnae, daefle-euq yawmuiq yawshawr yaq khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a laer, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqjox-aer muiq-awr shawr-eu nga. Ngar nyiq jeq maeqnaeq ma de. Tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, yawmuiq yawshawr shawr-aer daefle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax yaq gharduq lawr-eu shawr-eu Miqyaer-euq yawryaq mae. Yeqsur aqjeq mirnae yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef le ta laer aer nar, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq mirtsaq khoertav daefle janrle baebae-euq ghaq-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax-euq aryoeq anr-eu mae. Teubaqda nae yawqha-euq kaqsav-anr yawqha urler-awr, yawqhar yawqha maqciq dir coer-eu lof-aer durni, tsawrhaqzaq dawqtawvluf buq-ir law-ir-eu garma maqdanr-a. Maqdanr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr tiq ghaq-iq tiqpawf-iq maqya nya-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq aryoeq-anr maqtaf-aer, yawmuiq yawshawr shawr laer daefle-awr, iqbax lafkhoer shirluf-eu byov-ir luf-eu tsawrhaq-anr lavmuiq lavshawr-eu laer yawmuiq yawshawr shawr laer daefle-euq mae. Aqdui khawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqdaq-euq iqbax aryoeq-anr nae daeftawf le luf-eu tsawrhaq mae. Heulof-aer dur mae. Mardae arnuiv ka nar, aryoeq mardae arnuiv mirnae, armyav pov-aer ka khawf, arsiq maqsiq par le-ar. Khar siqle-eu yawqpov navluf mardae aqyawf tiqsiq-anr durni siqle-eu mae. Siqloer aryoeq ka nar, aryoeq siqloer mirnae, siqloer siqle-eu mae. Yawqjeq yawq-eu arsiq maqsiq par le nya-a. Aqjeq mirnae nga, khoerjeq-eu aryoeq ka mirnae khoerjeq yasiq le mae. Teugar dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq daef bae janr bae bae le-euq tsawrhaq khoerguv Miqyaer nae taqmr taqshar laer aertaq-eu jeq-anr maqnarhaq ni, iqbax mr-euq shar-euq mirnae, shir-eu nar-eu gawr-eu tserjeq yarjeq dawqtawvluf maqnar khaqgeuf-eu maeqnan caw tae le caw lanq le-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, dawqtawvluf tsawrhaq khoerguv nae mrlaeq-eu mirnae, khoerguv-euq aryoeq-anr nae daef tafle-euq mirnae, yawqzir navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax yaq pyeuf-eu mae. Shir-eu nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu jeq maqcaevler ni pi tafluf-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq Yeqsur daefle-euq-aq, tsawrhaqzaq-euq aryoeq-anr maqtaf ni daefle-euq mae. Maeqtsoeq yawjawf nar, ircuf yawjawf nae laeqciq-eu-aq, gardanr maqtsoeq-ar. Yawjawf maqlaeqciq shawr nya-a. Maeqtsoeq yawjawf nar, ircuf yawshawr nae yalaeqciq-eu mae. Teugar durni, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax baqdanae yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Iqbax taef-aer byanluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawjawf cawqcawq yawjawf nae maq lavshawr bur nya-a. Teubaqda nae tsawrhaq yawhaiq yawjawf tsawrhaq-anr yawmuiq yawshawr Yeqsur nae biciq shawr bi lavshawr-eu laer, Miqyaer Yeqsur-anr bidaef le-euq mae. Aqdui-aq, Miqyaer dawqma narhaq-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq nuikhanr lof-aer shiqshaq jir paw-euq nuikhanr tiqshir mrluf-eu mae. Shiqshaq jir paw nuikhanr tiqshir kharmr mawf-eu lof-aer, nuinoeq nuilov khardaef mawf-eu lof-aer daefdaef-aer jawr-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr daqpaq-aer geur-eu tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax lafkhoer yawqha yashir-eu khawf, aqdui-anr Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Miqyaer aqdui-anr Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav jawryar lafkhoer, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr arnavni huiq nga laer, aqkar-euq aryamq lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu laer, Miqyaer khoerlof-aer janrnaeq laf-euq mae. Teubaqda nae aqdui jan-eu lafkhoer, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Aqdui yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Aqdui yawmuiq jeq mrni Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni, Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, ngar aqjox-aer daefluf-eu tsawrhaq nya. Yawmuiq-aer daefluf-eu tsawrhaq mir-a lor. Maqngeur nar, yawqnan navluf yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer daefluf-eu tsawrhaq nya lor laer, yawqhar yawqha yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqpov noeqpar mr-awq. Miqyaer ngaq-anr arnavni gaqluf-eu nga. Aerkhawf, ngar-aq, aqyawf-anr maqpov, aqyawf-anr uqduq maqtanq ni daefluf-eu nya tawr laer noeqsiq lar nar, yawkawr-aer noeqpov-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Tsawrhaqzaq heu-aq, dawqtawvluf Aqdaq baqdanae shir-eu tsawrhaqzaq taefmae. Aerkhawf, Yeqsur baqdanae Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf ghofdaef lar taef-a. Ardanq bae-euq-aq, Aqdaq ghaq bishir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq-euq Aqdaq ghaq yawdaef bidaef lar-eu mae. Arsaq saq-euq Aqdaq ghaq laer aer-eu heu-aq, Yeqsur Kali-anr aermawf mae. Tiqgawr Eqtuv yawhuiq 15 yawnyir 22 khawr 45 lafkhoer aer-eu, Aqdaq baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf shir-eu mae. Aerkhawf, Kali-anr jan nar, Kali baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf ghofdaef lar taef-a. Kali-aq, ghofdaef lar baebae-euq ghaq mae. Kali yaf Kali ngae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf ya ghofdaef lar taef-a. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvle mae. Khoernar, Kali-aq, khar uvlanr luf-eu mqsanr mirsanr deuq-anr, yawhaiq yawdoer yawjawf yawsanr deuq-anr, dawqtawvluf-anr, sanqpaq sanqma dawqtawvluf-anr, baoq dawqtawvluf-anr deuvghaq jir-awr, aqyawf-euq mirkhanq Miqyaer-anr anaeq taef-a. Muir-eu deuq dawqtawvluf-anr Miqyaer deuvghaq jir-awr, aqyawf-euq aqkuir paeqyaq uqmov bijawr ngae keuvni, Kali ya uvlanr taef-a. Aqyawf-anr muir-eu deuq lafkhoer shir-eu jeq-anr aqyawf lavcawv shaqshaq taef-a. Miqyaer yawqjeq navluf yayawr-eu aqkuir uqmov bijawr bijav-euq mae. Miqyaer aqyawf tiq ghaq maqngeur-eu nar, dawqtawvluf jircuqni Yeqsur Kali-euq uqmov taef-aer bijav-euq mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq uqmov bijawr bijav-euq Miqyaer-euq uqmov yaqyo ghaq khawf jawr-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer yawqjeq navluf-anr uvlanr luiv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali daefle ngae, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr maqghoe ni, Miqyaer-euq baoq nae yawmuiq yawshawr lafkhoer, yaqmiq aqbur Maqli-euq uqma-anr ngaq-awr bidaef le-euq mae. Yeqsur-aq, yawmuiq yawshawr shawr-aer daefle-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daef keuvle ngae, aqdui lof-aer muir-eu jeq-anr, murjur jur-eu jeq-anr, aqcawq nae jabu jadoer-eu jeq-anr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, tiqjawr-iq tiqpov-iq iqbax maqmr-a. Yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr mae. Yeqsur-aq, aqdui khawf aqyawf lof-aer muiqlar shawrlarni, tsaqlar dawrlarni, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr mrshawr naeqlaf-euq muiq-eu pirma tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui ghaq baq ngae ghawqshaq gaqnaeq laf nya-eu pirma Yeqsur jawr-eu ma. Aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer aqyawf khawf daq haw-euq mae. Teumirnae, murjur jur-eu jeq-anr yadaq luf-eu tsawrhaq-anr aqyawf cawba naeq nya mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 22 lafkhoer-eu, Yeqsur-aq, tiqpov-iq iqbax maqmr haw-aq. Aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq maqdov lar haw-aq. Aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khawf, aqyawf aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer khofnaeq haw-aq. Aqyawf yakamq yadaq ngae, aqcawq-anr maq lavguv-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamr shir ngae, aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui-euq iqbax piluf mae. Aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax baqdanae shircaev khawf, aqdui daeflar nyani yawtsaq yawdawr tsawrhaq muiqkhof pyeufkhof lar nyani, Yeqsur aqdui gharduq shirdan naeqlaf-eu mae. Aqyawf nar-eu markhaeq baqdanae aqdui narluf gawrluf-eu iqbax nargawr, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf taqler mae. Aqdui-aq, byov-ir luf cawv-ir luf shirluf-eu tsawrhaq pyeuf khawf, noeqpov noeqpar-awr aqdui-euq saflar-anr hawpir luf-eu pirma Yeqsur jawrgar ghoflar nya-eu mae. Aqdui bi ghoflar-eu gharduq aqyawf kakhof-eu gar mr ghaq mrluiv-eu ghaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr khawf, Yeqsur aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr pyeuflarni, aqdui gharduq Miqyaer Yeqsur-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae laer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu mae. Aqjox-aer iqbax bipyeuf lar-eu nga laer aernar, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Miqyaer nae Yeqsur-anr bafdav naeq-awr, lafyaq khoertav bi pidzae-euq mae. Pidzae-euq khoer-aq, aqdui gharduq aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir damq-awr lawrdan naeqlaf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, aqdui siqnya-eu lof-aer aqdui-euq iqbax-anr yurdzae-eu laer oe-euq mae. Aqyawf-aq, iqbax maqanr-a. Aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbax maqmr-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq Yeqsur-anr maqsiq nya-a. Siqnya ma laer aer-eu khawf, maeqboeq taef mae. Aqdir Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq iqbax maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, iqbax yaq gharduq lawr-euq shawr-eu Miqyaer-euq yawryaq mae. Yawryaq laer aer-eu-aq, Yeqsur yawryaq-euq danyar tsawrhaqzaq-euq gharduq lawrdan naeqlaf-euq mirnae mae. Aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf aqdui-anr kakhof-eu mae. Yeqsur aqdui-anr kakhof-aq, piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali aqyawf-euq shiq nae kakhof-eu mae. Kali-euq shiq-aq, marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawryaq-euq shiq lof-aer dur-eu mae laer, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 18, 19 lafkhoer aer-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, sarjax dzaq-eu lafkhoer maqaer, nuima keuv-eu mirnae maqaer, cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq lawr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae bi khageuf mawf nar, marbyawf maqbaw-eu jeqzaq ya lawr mae laer aer-eu mae. Myavbaef baef-eu kuirkuv lafkuv kuv-eu arsaer maqbyan maqlov-eu, bavkhov marnar nar-eu, marcuq marluv luv-eu teulof-aer ghae-eu jeqzaq maqya lawrnaeq-a. Heu-aq, Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lawr-eu shaer-eu garkawv mae. Teu-euq danyar gharduq lawrdan saerdan naeq-eu laer Yeqsur daefle-euq mirnae, Yeqsur-aq, shawrjaev ni daefle-awr, aqdui gharduq aqyawf ghawrmawr lawrdan naeqlaf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 29-anr hawsher, Yeqsur aqyawf jawrgar oeluf gar Yorhaq mawr-awr aer-eu, Mirtsaq yaq-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq yawryaq-anr hawsher laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae yawryaq laer aer-eu nga laer aer nar, Yeqsur-aq, yawryaq-euq danyar lawrdan gharduq daefle-euq mirnae mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 7-anr hawsher, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq lawrnaeq-eu yawryaq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 7 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-aq, pirma nuideuq lof-aer yawqnan navluf yawqha-euq iqbax gharduq lawr ghaq nar, arnan-aq, tsawrhaq yawqghaq nav-euq gharduq lawrnaeq-eu lof-aer lawr-eu maqngeur-a. Tiqpov taef-aer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-euq mae. Yawqpov yawq par lawrnaeq-eu laer maqloq-a. Mqmaq maqbyav zarzir keuvni yif-eu gmq-eu mae. Teumirnae, yawqzir navluf-eu iqbax pyaeqnaeq nya-eu Yeqsur-anr jan-awq. Uqtaf-eu khaer yawzaq bawdeuq-anr aernaeq-eu, laqkhaq caer-eu dzer nawq-anr tsaqgaq le-eu ma. Taqguv, taqguv. Sanqpaq Yeqsur daeflaev mawr nae guv lafkhoer, Daqbir meuq-anr daeflaev guv. Muiqshawr-eu Sanqpaq Miqyaer, laqkhaq caer duidui garkawv iqnan, mirkhanq keuvle-eu mae. Yasiq tsawrganr ur-eu deuq aqgeu caw tae luf ngae, aqgeu khoersiq yanan yawqgar khoertav naqler-eu mae. Laqkhaq caer-awr, Sanqpaq Yeqsur daeflaev mawr nae guv lafkhoer, Daqbir meuq-anr daeflaev guv. Muiqshawr-eu Sanqpaq Miqyaer, laqkhaq caer duidui garkawv iqnan, mirkhanq keuvle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daeflaev mawr nae guv lafkhoer, Daqbir meuq-anr daeflaev guv. Muiqshawr-eu Sanqpaq Miqyaer, laqkhaq caer duidui garkawv iqnan, mirkhanq keuvle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daeflaev mawr nae guv lafkhoer, Daqbir meuq-anr daeflaev guv. Muiqshawr-eu Sanqpaq Miqyaer, laqkhaq caer duidui garkawv iqnan, mirkhanq. Sanqpaq Yeqsur daeflaev mawr nae guv lafkhoer, Daqbir meuq-anr daeflaev guv. Muiqshawr-eu Sanqpaq Miqyaer, laqkhaq caer duidui garkawv iqnan, mirkhanq keuvle-eu mae. Iqnan, mirkhanq keuvle-eu mae. Beqleqhaeq-eu uqcif saerlawr aqzanq laf, Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Mqtav ghaqkhaer deuq ghawrcar nanr jaceuq luf mae, yawbuq zaqdeuq khawfni car nanr jaceuq luf mae, aqduimaf khawf tiqkhoer car-awr yanr jaceuq ma. Mirtsaq khoertav taqngae ni ghae-eu jeq, aqyawf pi-anr zale mae. Mirtsaq zaqdeuq kakhof jir-anr zani, aqyawf pi-anr zale mae. Shaqzanq ngoer-eu tsawrhaq laqkhaq caer jan-anr Yeqsur daefle. Iqbax lafkhoer coq-ir luf-eu tsawrhaq deuq yawkawr-aer tuir jan. Mqtav ghaqkhaer deuq ghawrcar nanr jaceuq luf mae, yawbuq zaqdeuq khawfni car nanr jaceuq luf mae, aqduimaf khawf tiqkhoer car-awr yanr jaceuq ma. Mirtsaq khoertav taqngae ni ghae-eu jeq, aqyawf pi-anr zale mae. Mirtsaq zaqdeuq kakhof jir-anr zani, aqyawf pi-anr zale mae. Mqtav ghaqkhaer deuq ghawrcar nanr jaceuq luf mae, yawbuq zaqdeuq khawfni car nanr jaceuq luf mae, aqduimaf khawf tiqkhoer car-awr yanr jaceuq ma. Mirtsaq khoertav taqngae ni ghae-eu jeq, aqyawf pi-anr zale mae. Mirtsaq zaqdeuq kakhof jir-anr zani, aqyawf pi-anr zale mae. Mirtsaq khoertav taqngae ni ghae-eu jeq, aqyawf pi-anr zale mae. Mirtsaq zaqdeuq kakhof jir-anr zani, aqyawf pi-anr zale mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.